Сайн байна, хүндэтэ телехарагшад! Танай анхаралда «Жэгүүртэ хүлэг» гэһэн манай ээлжээтэ дамжуулга. Мүнөөдэр манай студиин айлшан Үбэр Байгалай хизаарай, Агын Буряадай тойрогой, Жамьян Балданжабоной нэрэмжэтэ уран зохёолшодой бүлгэмэй түрүүлэгшэ, тиигээд Агын эмнэлгын колледжын захирал Доржо Цыденович Бадмаев. Сайн байна. Сайн байна. Доржо Цыденович, энэ үдэрнүүдтэ «Алтаргана» наадамнай яһала амжалтатайгаар үнгэржэ, олон тоото мүрысөөнүүд үнгэржэ, үрэ дүн гаргаба ха юм даа, гаргадаба ха юм даа. Тиигээд хаа хаанагүй байдаг буряадууднай хилын саанаһаашье, энэ Оросой Холбоото Уласай олон хотонуудһаа сугларжа, «Алтаргана» нааданда хабаадахань хабаадажа, харахань айлшад ерэжэ, олон уулзалгануудта баһа хабаадаба. Тиигээд та уран зохёолой, юун, тобшолон хэлэхэдэ, буряад уран шүлэгэй улас хоорондын тэрэ мүрысөөндэ Агаяа түлөөлжэ ороһон байна, шүүгшэ боложо ороһон байна. Тиигээд нэн түрүүн энэ мүрысөөн хэр үнгэрөө гээшэб гэжэ бидэндэ хөөрэжэ үгыт даа. Минии һанахада, яһала барагтай үнгэрөө гэжэ һананаб. Үнгэрдэгөөрөөл үнгэрөө, дүн табижа, ойлгорһон хүнүүдынь хуу шагналда хүртөөгөөбди. Манай Агаһаамнай гурбан залуушуул 35-һаа доошо номинацида байгаа һэн. Тиигээд хабаадаһан байна. Хабаадаһан байна. Гурбан 35-һаа дээшэ хабаадагшад байгаа. Тиигээд бидэ хоёр хүмнай лауреат болоо. Манай Агын нэгэ басаган Намина Ванзатова гэжэ 35-һаа доошо уран найруулагшад соо илгаржа, тон һайнаар шүлэгөө уншаа гэжэ һананабди. Буряад хэлэн. Уг изагуурай. Түмэн сая жэлнүүдтэ угалзатуулан байжа түүрээһэн, үлгын дуунай аялгаар шэнгэһэн үлзы һайхан буряад хэлэн. Гүн ехэ сэдьхэлээ бодолготуулан, ганса һайхан түрэл хэлэеэ гажарангүй үри хүүгэдтээ дамжуулха гансахан хүнэй энэ наһанай уялга. Түрэлхи хэлэеэ тооһон болгожо, түби дэлхэй дээрэ мартаа һаа, булага хатаһан булагтал буряад хэлэеэ мартахал. Мүнөө дахин һэргээел түрэл буряад хэлэеэ. Мүнөө дахин түүрээел түрэл буряад хэлэн дээрэ. Мүнөө дахин дуулаял түрэл буряад хэлэн дээрэ. Мүнөө дахин магтаял түрэл буряад хэлэеэ. Үшөө нэгэ манай хабаадагша баһал 35-һаа дээшэ лауреат болоо, Очирма Сихеева гэжэ Хүнхэр нютагай буряад хэлэнэй багша. Һайн шүлэг уншажа, экспромт юумэндэ һайнаар бэлдэжэ, лауреат боложо шадаа. Энэ улас хоорондын энэ «Алтарганын» жюри гэнэбди, шүүгшэдтэ хэд ороһон байна гээшэб? Энэмнай бүхы регион, тиигээд баһа хилын саанаһаа ородог юм даа. Тэдэниие хэлэжэ үгыт даа. Манай шүүгшэдэймнай ахалагша шүүгшэ Ашурова Светлана Алексеевна гэжэ байгаа. Филологиин эрдэмэй кандидат, бүгэдэ наһаараа хүдэлһэн. Тиигээд тэрэнэй хажуугаар Чингис Цыренович Гуруев, энэмнай Буряад Уласай. Буряад Уласай талаһаа хоёр шүүгшэд байгаа. Тиигээд манай Забайкалиин хизаарһаа би түлөөлэгшэ болооб, Эрхүүгэй можоһоо Балданова Серафима Николаевна, үндэһэн соёлой һалбаралай центрын захиралай орлогшо. Орлогшо. Тиигээд Монгол нютагһаа Намсарайн Дашанима гэжэ шүүгшэ байгаа. Шэнэхээнһээ Галсан-Дулма абгай, уран зохёолшо, баһал шүүгшэ байгаа. Тиихэдээ энэмнай гурбан манай Оросой Холбоото Уласай можо, Буряад Улас, Эрхүү можо, тиигээд Үбэр Байгалай хизаар Ага, Монгол, Шэнэхээн. Тиигээд танай һанахада, хэр энэ хабаадагшад, хэр бэрхэнүүд гээл даа, зохёолшод байна гээшэб. Тиигээд энэ илангаяа залуу гээл даа, 18-тайһаа 35 наһа хүрэтэр хабаадагшадай шүлэгыень шагнаад үзэхэдэтнай, тиигээд тэрэ баһа экспромт гээд бэшээд үзөө ха юм даа. Ямаршуугаар бэшэнэ гээшэб, энэ ерээдүйн сагта эдэмнай баһа поэт боложо гараха гээшэ гү, үгы гээшэ гү, юун гэжэ һанахаар байнаб? Ну, тон лэ һайнаар зосоогоо һанажа ябахада, юумэн бүтэдэг гэжэ һанахаар байдаг. Тиигээд мүнөө сагай энэ мүрысөөндэ хабаадагша залуушуулые шагнахада, яһала уран үгөөр гоё шүлэгүүдые бэлдээд ерээ гэжэ һананаб. Экспромтшье яһала шадамараар бэшэһэн байна. Оролдожо бэлдэһэниинь шиилэ, манай Агадамнай 2 жэлэй туршада энэ манай хабаадагшад бэлдэжэ байна. Батожал Набидуевич Гармажапов, Дугарма Батоболотовна Батоболотова, иимэ курс шэнгеэр иигээд лэ бултые суглуулжа. Зорюута тиижэ бэлдэнэ. Зорюута бэлдэнэ. Тиигээд лэ тэрэ хүдөө нютагуудһаа манай хабаадагшад тэрэ сугларжа, яагаад шүлэг бэшэдэг юм бэ, яагаад бүхы шүлэгэй тон дүй дүршэлынь, яагаад һайнаар тэрэ, тэрэнэй тон һайнаар удхатай юутэй болгодог юм бэ гэжэ. Бүхы тон манай бэрхэ суутай уран зохёолшодһоо тиимэ һургаал абадаг. Тиигээд би тэдээндэ ехэл баяртай байнаб. Юундэб гэхэдэ, иигэжэ би хэлэдэгби, Малая академия поэзии гэжэ Агадамнай тиимэ Алтарганын бэлэдхэлэй урда нэгэ жэл соо хүнүүд, хабаадаха хүнүүд лэ гарадаг. Тиигээд уран шүлэгшэд шэнги болодог. Шүлэг бэшэхэдээ бүри дээрэ захидаар тэрэ шүлэгыньшье бэшэгдэжэ эхилдэг. Тиигээд тэрэмнай Алтарганын лэ тон шухала бүхы удхань гэжэ һанахаар байдаг. Нэгэ үдэр соо, хоёр-гурбан үдэр соо болоод үнгэршэнэ бэшэ, хүнүүд уулзаад яагаад. Яһала түхэреэн жэлэй туршада хүн бэлдэжэ, хүлеэжэ, дүй дүршэлөө дээшэнь болгожо, хурһаяа хурсадхажа байхадань, бидэ сугларжа хөөрэлдэнэбди, хүхилдэнэбди, бэе бэеынгээ шүлэгшье шагнанабди, тиигээд ехэ һонин байдаг. Тиигээд Агадамнай тиимэ, тиигээд лэ бүхы зон һонирхолтойгоор, яагаад манай түлөөлэгшэд тиигээд лэ энэ мүрысөөндэ элэбэ гээшэ гү, шүүгдэбэ гээшэ гү гэжэл һанаагаа зобожо хүлеэһэн хүнүүд олон. Тиигээд һайн лэ дүнтэйгөөр дүүрээ гэжэ һананабди, хоёр хүмнай лауреат болоо. Тиигээд бидэ ехэ хүхюутэй байнабди, баяртай байнабди. Энэ бүхы Улаан-Үдэдэ болоһон Алтарганын һайндэр гоёор үнгэрөө гэжэ һананабди. Энэ Буряад оромнай, манай буряад зоной тон ниислэл хото гээшэ ааб даа, тиихэдээ һайнаар лэ бүхы юумэн үнгэрхэ ёһотой байгаа юм ааб даа. Тиигээд лэ манай хүлеэһэнөө үшөө дээрэ гоёор үнгэрөө гэжэ һананабди. Һайн даа. Тиихэдээ Алтарганада зорюута гэжэ тэрэ нэгэ Алтарганын дүүрээд байхада, 2 жэлэй нэгэ удаа болодог Алтарганада зорюута тэрэ залуушуулаа суглуулжа, тэрэ хэлэнэ ха юм даа, Малая академия гэжэ нэрэтэй. Бүхы зохёолшод, залуушуулаа суглуулжа, тэдэнээ һургаха. Мүн юрын залуушуул бэшэ, баһа бэшэдэг, тиимэ нэгэ абьяас бэлигтэй залуушуулаа суглуулаад, тэдэнээ һургажа, тэрэ дүй дүршэлөөрөө хубаалдажа, тиимэ һургуули гаргана гэнэ, ехэ һайн байна. Мүн өөрөө хубиһаа хабаадаад лэ, тиигээд лэ ябаа бэшэ, харин зорюута тэрэ, ородоор хэлэхэдэ, целенаправленно гээл даа. Тиигэжэ бэлэдхэл хэжэ, тиигээд одоол шүлэг гэжэ юун гээшэб, яагаад бэшэхэ ёһотойб, юун тухай байха ёһотой юм бэ шүлэг гэхэ мэтэ. Тиихэдээ ехэ һургуули гараһан залуушуултнайшье болон баһа тэрэ дүй дүршэлтэй зохёолшод хабаадажа, тиигээд баһа түрүү һууринуудые эзэлбэ гээшэ ааб даа. Амаршалнабди. Тиимэ. Би үшөө нэмэхэ байнаб, 2023 онһоо намайе тэрэ тойрогой уран зохёолшодой нэгэдэлэй түрүүлэгшээр һунгахадань, хэдэн уран зохёолой, шүлэгэй мүрысөөнүүдые ана Забайкалиин Үбэр Байгалай хизаарта үнгэргөөбди. Жэл бүри Алтарганын мүрысөөндэ шэнгеэр уран шүлэгэй мүрысөөндэ хэдэгбди. Манай агуу ехэ элитэ поэдүүдэй, писательнүүдэй, уран зохёолшодой тэрэ юунүүдтэнь, юбилейнүүдтэнь тааруулаад, уже мүнөө дүрбэн тиимэ мүрысөө үнгэргөөд байнабди. Тиихэдээ тэрэ мүрысөөндэ залуушуулай илгархадань, шэнэ нэрэнүүдэй бии болоходонь, тэдэнүүдэл олоод лэ Алтарганда гү, ондоо һайндэртэ гү бэлдэжэ эхилдэгбди. Тиигээд мүрысөө үнгэргэхэдэ, жэлэй нэгэл тиимэ ехэ мүрысөөн үнгэрдэг. Манай тойрогоошье бүхы администраци туһа хүргэдэг, номой сан хабаададаг, манай Агын Үбэр Байгалай номой сан гэжэ байха, Цыбен Жамсараногой нэрэтэй. Тэрэмнай Ага дээрэ. Ага дээрэ. Тэрэмнай ехэ туһа хүргэдэг. Тиигээд Агын аймагай, Могойтын аймагай, Дулдаргын аймагай номой сангууд баһал хабаададаг. Тиигээд тиимэ мүрысөөнүүдые бидэ үнгэргэдэгбди. Тиигээд тэндэнь шэнэ нэрэнүүд бии болодог. Заал хадаа хоёр-гурбан шэнэ нэрэнүүд бии болодог. Тиихэдээ эндэмнай түрэл буряад хэлэн дээрэ бэшэжэ эхилһэн залуушуул болоно, һа? Али баһа ород хэлэн дээрэ бэшэдэг залуушуул болоно? Буряад хэлэн дээрэл бидэ. Буряадаараа. Агада хадаа буряад хэлэн дээрэл бүхы мүрысөө юумэ үнгэргэдэгбди. Ород хэлэн дээрэ конкурс Вишнякова гээд шэдитэ бии болодог. Ород хэлэн дээрэ бэшэдэг хүнүүд тэрээндэ хабаададаг. Манай буряадууд зариманиинь баһа ородоор бэшэдэгшье байдаг ха юм даа. Тиимэ. Тэдэ баһа тэндэ хабаадахаар гэдэг. Һайн даа. Тиигээд баһа энэ Алтарганын мүрысөөндэ бусаад ерэхэдээ, юун гэжэ һурахаа һананаб энэ, манай Буряад Уласай болон энэ Эрхүү гэнэбди, энэ Монгол, Шэнэхээнэймнай хабаадагшад хэр энэ мүрысөөндэ өөрыгөө харуулжа шадаа гээшэб? Хэр бэрхэ баһа бэшэжэ шадана гээшэб гү, хөөрэжэ шадана гээшэб гү? Би тон һайнаар, танай шүүгшын хараад үзэхэдэ, шүлэгүүдынь хараад үзэхэдэ, анхаралтайгаар шагнаад үзэхэдэ, би тэрэ хэн шагналда хүртөө, дээдэ шагналда хүртөө, тэрэ үнэмшэлгэ юумэ абааб гэжэ тэрэниие яанагүйб. Би тон шүлэгүүдынь хараад үзэхэдэм, яһала дүй дүршэлтэйгээр, удхатайгаар бэшэһэн шүлэгүүд байна. Байна. Булташье бэшэ һаа даа, яһала гоё, зоной анхаралда уншахаар һайн шүлэгүүд байна. Монголһоо тэрэ урданайнгаа халта дүримөөр, ёһо заншалаар бэшэгдэһэн яруу найруулганууд уншахадашье һонин байна. Но тэдэмнай баһа монголой грамматика, буряад грамматика, фонетика юумэн халта ондоошог, тиигээшье хадаа яажаб даа тэрэ буряад тайшан болгожо, тэрэ тиимэхэн нэгэ таарахаар шүлэг юумэ баһал зохёоно. Яһала олон түлөөлэгшэд байгаа. Монголһоошье, Шэнэхээнһээшье байгаа. Шэнэхээнһээ буряадаараа шүлэг уншаа. Буряадаараа шүлэг уншана. Юундэб гэхэдэ, бидэ зондоо ойлгуулнабди, Алтарганамнай буряад зоной наадан гээшэ, тиигээд. Бүхы юумэн буряад хэлэн дээрэ байха ёһотой. Дууншье һаа, шүлэгшье һаа, эссешье һаа, дахуу буряад хэлэн дээрэ байха ёһотой, тиигээд. Буряад хэлэ хүгжөөхын түлөө сугларна гээшэбди гэжэ ойлгуулнабди. Тиихэдэмнай Нансалма гээд түрүү һуури эзэлээ, 35-һаа дээшэ. Шэнэхээнэй. Хоёр залуушуул 35-һаа доошо Буряад Уласайхин баһал лауреадууд болоо. Тиигээд Туяна Очирова гээд мэдээжэ уран зохёолшо лауреат болоо 35-һаа дээшэ Буряад Уласай. Тиигээд яһала һайн бэрхэ шүлэгүүд байгаа гэжэ һананаб. Һайн даа. Тиигээд энэ бүхы мүрысөөнэй ямар шатануудһаа бүридэһэн бэ? Тэрэ гэрэй даабари гэжэ шүлэгөө бэшээд ерээд, тэрэнээ уншаха нэгэдэхинь, һа? Тиимэ гү даа, һа? Тиигээд нэгэ үгтэһэн сэдэбтэ баһа шүлэг бэшэхэ, тиимэ гү? Тиимэ. Мүрысөөн гурбан шатаһаа бүридэнэ, тиигээд нэгэ шүлэгөө хабаадагшад уншаад, хоёрдохи шатада гарана, зариманиинь гаранагүй, унана. Тиигээд Хоёрдохи шатада хоёрдохи шүлэгөө уншана. Тиигээд Бэлимашуулай гурбадахи шатада гарана. Тэрэ уншаһанайнгаа һүүлээр. Тиигээд гурбадахи шатада. Тэрэ шүүгшэднай хуу сэгнэлтэ табяад лэ яажа байна. Сэгнэлтэ табяад лэ гаргажал байна. Саашань тиигээд таба-табан хүн гурбадахи шатада болоно. Экспромт бэшэнэ. Экспромт гээшэ 15 минута соо нэгэ хэлэһэн үгэнүүдтэ шүлэг зохёохо ёһотой. Тиигээд тэрэ шүлэгөө гараад, шүүгшэдэй урда уншана. Тиигээд шүүгшэд баһал тэрэниие сэгнэнэ. Тиигээд бүхы абаһан баллуудынь тоолоод лэ, тон илагшад элирүүлэгдэнэ. Тиигээд лэ манай конкурс үнгэрнэ. Тиихэдээ энэ шүүгшэд өөһэдөө тэрэ гурбадахи шатын сэдэб, темэ өөһэдөө үгэнэ болоно, һа? Хэлсээд. Шүүгшэдэй түрүүлэгшэ тэрэ үгэнүүдые бэшэ шүүгшэдтэеэ сугтаа хөөрэлдөөд, ямар үгэнүүд таарахаар бэ гэжэ сугларжа хөөрэлдөөд, хэндэшье хэлэнгүйгөөр ерээд, тэрэ үгые соносхоно. Дурадхаһан байна. Дурадхана. Тиигээд тэрэниие дуулаад лэ, саарһа абаад лэ, ручка абаад лэ, хүнүүд бэшэжэ эхилнэ. Тэрэ гурбадахи шатада элиржэ гараһан зон, үлэһэн зон, эгээ тэрэ бэрхэшүүлынь гээл даа, хоёр шата гараһан. Тэрэ гурбадахи шатада ерэхэдээ, тэрэ үгтэһэн сэдэбтэ 15 минута соо шүлэг бэшэхэ ёһотой байгаа. Тиимэ. Зүб даа. Тиигээд тэрэ юун гэжэ сэдэб үгэһэн байнабта? Нюрган дээрэхи хүхэ тамга. Хүхэ тамга, нюрган дээрэхи хүхэ тамга. Тиихэдээ энэ сэдэбтэ танай өөһэдөө энэ шүүгшэдэй бодоод үзэхэдэ, хабаадагша юун тухай бэшэхэ ёһотой байгааб? Тэрэмнай монгол угсаатан мэдэхэ гээшэ ааб даа, нарай хүүгэд түрэхэдөө нюрган дээрэ хүхэ толботой гарадаг, тиигээд тэрэниинь том хүнэй том болоходо үгы болодог, яадаг, тиигээд тэнгэриһээ тиимэ адислагдаһан гэжэ зарим зон тоологдодог, энэ элдэбын юунүүд байха, легендэ гэдэг юм гэдэг, домог юумэн байха, хүхэ толбо тухай. Ну, манай монгол яһатанай, монгол угсаатанай өөрын тиимэ тэнгэриһээ үгтэһэн тэмдэг гэжэ тоологдодог гээшэ ааб даа. Тиигээд иимэ хүхэ толботой ондоошье Азиин яһатануудта заримань байдаг, но ехэнхидээ монгол зондо гээд. Хахад Евразиин зон тиимэ хүхэ толботой түрэдэг. Тиимэ, аха. Тиихэдээ хүн юун тухай шүлэг бэшэхэ болоно бэшэ гэхэдэ? Тии. Монгол угсаатанай түүхэ тухай гү, буряад хүн тухай, юун тухай? Юун тухай бэшээб? Түүхэ тухай бэшэхэ болоно гээшэ даа. Тиигээд тэрэ хабаадагшаднай юун тухай бэшэһэн бэ? Яһала гоёл экспромтнуудые зохёогоо гэжэ һананаб. Удхаараа. Удхаараа, минии һанахада, тэрэл манай орон нютаг, арад зон, яһатан, тиимэ ондоо яһатан ороходоо иимэ тэнгэриһээ иимэ ондоо тэмдэгтэй. Тэнгэриһээ адислагдаһан тиимэ тэмдэгтэй гэжэл, толботой гэжэл харуулха. Онсологтой, онсо тиимэ зон гэжэ харуулһан шүлэг байха ёһотой. Тиимэ зон. Тэрэмнай баһал уран үгөөр яһала гоёор тэрээн тухай хөөрөхөөр гэжэ һанагдана. Минии һанаад үзэхэдэ, энэ нюрган дээрэ хүхэ толботой гэхэдээ, ямар бэ даа нэгэ шүлэгтэ тиимэ ехэ хабаагүй шэнги байна, минии бодоод үзэхэдэ. Юундэб гэхэдэ, тэрэ монгольское пятно гэнэ ха юм бибди даа. Ганса нюрган дээрэшье бэшэ, үшөө доошоошье бэедэнь тиимэ юм байдаг ха юм, тэмдэг байдаг ха юм даа. Тиихэдээ нэгэ монгол расын гээл даа, гурбан рас гээд та эмшэн хүн даа, тон һайнаар мэдээ ёһотой. Тэрээндэ нэгэ ехээр хабаатай шэнги байна. Һанаад үзэхэдэ, нэгэ шүлэгэй мүрысөөн хадань нэгэ лирическэ гэхэ юм гү, тиимэ нэгэ удхатай сэдэб үгөө һаа, хабаадагшад бүри гүнзэгыгөөр гаргаха байгаа юм гү гэжэ һанахаар байна. Минии һанамжа тиимэ байна. Олон тиимэ үгэнүүдые хэлэгдэһэн байна. Тиигээд бултандань лэ уже алтаргануудта тиимэ бэшэгдэһэн шэнги. Тиигээд оройдоо таарахаар юумэ хэлсээд оложо ядаабди, юундэб гэхэдэ, урид уже бүхы тэрэ үгэнүүдтэ экспромт зохёогдоһон шэнги. Тэрэ Ондовын Байгал далай гэһэн шэнги, буряад орон, буряад хэлэн, бүхы юумэндэл зохёогдоһон шэнги лэ даа. Тиихэдэнь энэл түсэб бэшэгдээгүй бшуу ааб гэжэ һанаабди. Тиигээд тон лэ хүлеэгдээгүй юумэн байха гэжэ һанаад, үгтэһэн байна. Үгтэһэн байна. Зай, тиихэдээ юун гэжэ ойлгохоор байна? Энэ сэдэб хадаа бүхы монголшуудта хабаатай. Тиихэдээ тэрэ монголшуудай түүхэ гээл даа. Тиихэдээ энэмнай далда баһа удхатай, мүн сэхэ удхатай бэшэ, харин баһа далда удхатай, саанаһаань тэрэ малтажа маажа гэхэ юм гү, тэрэ символ болгожо юм гү, тэрэ онсогой гэхэ юм гү, тиимэ нэгэ удхатай болгожо, энээхэн үгтэһэн сэдэб гээшые тэрэ хабаадагша уран шүлэгөөр гаргаха ёһотой байгаа. Тиигээд энэ ажалаа булта яһала амжалтатай дүүргэһэн байна. Тиимэ гү даа. Тэрэ бэшэһэн шүлэгэй мүрнүүд танда үгы гү? Үгы, би абангүй. Абангүй ершөө. Бултал хуу, бүхы гараад уншаһан манай хабаадагшад яһала гоё, таарамжатай мүрнүүдые зохёоһон байна гэжэ һанаа һэм би. Нэгэнииньшье доро бэшэ, нэгэнииньшье дээрэ бэшэ, бултал адли жэгдэ, һайн лэ юумэ хуу зохёогоо гэжэ һанагдана. Тиигээд үшөө энэ конкурсын хажуугаар, элдэбын конкурс болоо гээшэ ааб даа. Тиигээд номой конкурсдо баһа манайхин хабаадаа, энэ уран зохёолшоднай, манай Агын тойрогой уран зохёолшод дүрбэн номинацида лауреадууд боложо, Агын нютагаймнай дүрбэн ном гараһан байна. Гараһан байна. Ямар номууд гараһан? Нэгэдэхеэр, шүлэгэй согсолборнууд соо Сэсэг Дамбаевагай ном гараа. Шэнэ ном. Шэнэ ном. Ну, 2 жэл соо, һүүлшын 2 жэлнүүд соо гараһан номууд. Тиихэдэ үшөө Сэрэмжэ Жамсарановагай хүүгэдтэ зорюулагдаһан хүүгэдэй ном. Андрей Дашинай оршуулгын, тиимэхэн тэрэ, оршуулагдаһан номинацида. Аха, «ВКонтакте» гэжэ юун соо, тэрэ бэшэдэг юунүүдээ, рассказуудаа Сэндэмэ Бабуевада оршуулаад, тэрэ нэгэ «Молитва Мани» гээд тэрэ оршуулагдаһан буряад хэлэн дээрэ ном гаргаа, тиигээд тэрэниинь энэ жэл гараа баһал. Тиигээд минии бэшэһэн «Агын нютагай туужанууд» гэжэ ном художественная литература, проза гэжэ номинацида баһал лауреат болоод гараа. Тиигээд би Алтарганын үнгэрһэнэй һүүлээр нүгөөдүүдэрэйнь үндэһэтэнэй номой сан ошожо, Наржима Гармаевнатай уулзаад, тэрэ номуудые бултыень намда харуулыт даа гэхэдэмни, намтай хажуудань байгаад, тэрэ бүхы номууд тухай хөөрэжэ үгөө, бүхы номуудые намда харуулаа. Тиигээд би бүхы энэ һүүлшын 2 жэлэй туршада Буряад орондо, Үбэр Байлын хизаарта ба Эрхүү можодо, Монголдо, Хитадта, Шэнэхээндэ гараһан номуудые бултыень үзэжэ харааб. Тиигээд ехэл намда һонирхолтой байгаа. Гоё номууд гарана гээшэ. Ганса буряад кирилл бэшэгээр бэшэ, хуушан монголооршье бэшэгдэһэн номууд байна. Байна даа. Тиигээд Үбэр Монголдо гарана. Үбэр Монголдо гарана. Энэ Монгол орондошье хуушан монголоор баһа бэшэгдэһэн шүлэгэй номууд, юунүүд байна. Тиигээд ехэ һонин байгаа, полиграфическа юуниинь дээдэ хэмжээтэй, һайнаар зураг юумэшье, аха, харахадашье, гартаа барихадашье гоё номууд лэ гаражал байна гэжэ харааб ошожо. Но тэрэ номууд соо тон, юун, хэлэхэ болоо хадаа, Цыдып Цырендоржиевай «Алтанай болзор» гэжэ ном түрүү һуури гаража эзэлээ, тэрэ проза соо, тиимэ роман. Бүдүүн, тиимэ, мүнөө жэл тэрэнээ дүүргээ. Тэрэл гараа, тиигээд үшөө Басаа Валерахайн ном байна, «Сагнуушанай шэн габьяа». «Шэн габьяа» гэжэ. Тэрэ ном баһал хараабди. Гоё номууд. Би рецензи бэшэһэн хадаа мэдэнэ гэжэ. Аха, тиимэ болоо даа. Би тиигээд лэ тэрэ хараһан юумэ һүүлдэнь нютагаашье хөөрэхэб гэжэ һананаб, ямар номуудые Эндэ бэшэжэ байна гээшэ, бидэ баһал ямар харгы зам гэжэ байна гээшэб даа, бэшэдэг хүнүүдтэ. Хайшаа ябаха ёһотой гээшэбди, хайшаа ажалаа ябуулха ёһотой гээшэбди гэжэ баһа ном юумэ хараад лэ мэдэхэ ёһотойбди гэжэ һананаб. Удаадахи Алтарганадаа бэлдэжэ эхилхэт. Эрхүүдэ болохо гэжэ хараалагдаа ха юм даа. Һайн даа. Өөрынгөө ном тухай хөөрыт даа. «Агын тоожонууд» гэхэдэ, энэмнай уран зохёол болоно гү, харин Агада болоһон элдэб тиимэ түүхэ юумэ суглуулжа, тэрэнээ уран һайханай шэнжэтэй болгожо гаргаа гүт? Юундэ «Агын тоожонууд» гэжэ нэрэтэй юм? Юун гэхэдэ, Агада гараһан ном, тиигээд яагаад бэ даа, всё равно бүхы энэ удхадань, хаанашье, тон лэ бүхы юумэниинь, тэрэ сюжедээрээ боложо байһан юумэниинь элдэбын гүрэнүүдтэшье, ондоо тээшье болоно, Москвадашье, хаанашье, Хитадташье, тиихэдэнь яагаад бэ даа, Агатай яагаад холбоотой. Зарима, Тэрэтнай, танай номтнай тиихэдэ иигээд тиимэ рассказуудай цикл болоно гү, али тиимэ бишыхан тоожонууд болоно гү? Хоёр ехэ, яһала ехэ тоожо. Объёмтой тоожо, хоёр повесть. Тиигээд тэрэмнай тон лэ уран зохёолой бүтээл. Нон-фикшн бэшэ, биографи бэшэ, конкретно хүн тухай бэшэ, мүн хүнэй һанаһан юумэн. Тэрэ һонирхогдохо гэжэ һананаб, приключенческэ, можно тиигээд хэлэхэдэ болохо. Тиигээд хоёр түрүүшын «Бамбагарай бүһэ» гэжэ тоожо байха, тэрээн соо детективнэ агентство тухай, тиигээд тэрэ тагнуулшан Алдар гэжэ хүбүүн яагаад юумэ бэдэрнэб. Тиихэдэ энэмнай жанраараа детективтэ дүтэрхүү. Детективтэ дүтэрхүү, приключенческэ ном гэжэ хэлэхэдэ болохо. Хоёрдохи тоожониинь «Бүргэйн автобус» гэжэ нэрэтэй. Тэрэмнай ород хэлэн дээрэ нэгэ үедэ хэблэгдэһэн, тиигээд буряад хэлэн дээрэ хэблэгдээгүй байгаа. Түрүүн буряад хэлэн дээрэ бэшэгдэһэн лэ. Ород хэлэн дээрэ би оршуулаад хэблэһэмни, «Байкал» журнал, сэтгүүл соо. Тэрэмнай бүхы Россиин литературна премидэ номинировагдаһан, «Дальний Восток» Арсеньев гэжэ премидэ. Тиигээд «Байкал» сэтгүүл соо, «Слово Забайкалья» баһал сэтгүүл соо гаргагдаһан, олон зон ород хэлэн дээрэ уншаһан байна. Тиигээд мүнөө буряад хэлэн дээрэ. А тэрэнээ оршуулаа гүт, али буряадаар бэшээ? Буряадаар бэшэгдэһэн, тиигээд һүүлдэнь ород болгогдоһон, тиигээд ород сэтгүүлнүүдтэ гараһан. Өөрөө оршуулна гүт, али ондоо хүн оршуулна гү? Өөрөө. Автоперевод. Аха, тии, хүн туһалаа юм ааб даа. Түрүүн оршуулһанай һүүлээр хүн заһа барилаа. Заһа, буряадааршье, ородооршье заһаха хүнүүд байха, мэргэжэлтэй хүнүүд, тэрэмнай сэтгүүлдэ гэхэдэ, ород сэтгүүлдэ ород редакторнууд хуу заһаха, буряад сэтгүүл ошоо һаань, буряад редакторнууд баһа ороно болоод. Хинаад, заһаад, мүлеэд. Мүлеэд, уншахаар болгоод лэ яадаг. Тон лэ шухала юумэниинь гэхэдэ, өөрөө лэ тэрэ бүхы юумыень лэ түрүүн бэшэхэ хэрэгтэй юм ааб даа. Ажалынь һүүлээрнь лэ юумэнэй байгаа һаань даа, дээрэшэнь болгохо, гоё болгохо хүнүүд ехээр лэ туһа хүргэдэг. Һайн даа. Тэрэ номыетнай хаанаһаа манай уншагшад абажа уншаха аргатай? Бүхы номой сануудта тараагдаха, юундэб гэхэдэ, Агын тойрогой мүнгөөр гараһан байна. Гараһан байна. Хаана, уласай типографида гараа гү, манай? Хаана гараа? Эрхүү хотодо гараа. А, Эрхүү хотодо. «Репроцентр» гэжэ издательствода. Бүхы номынь Эльвира Шарипова гээд Агада бэлдээ. Өөрынгөө бэлдэдэг издательствода. Тиигээд Эрхүү эльгээгдэжэ, Эрхүүдэ манай Агын тойрогой юундэ туһаламжаар гаргагдаа, мүнгэн хумилагдажа. Буряад хэлэнэй дэмжэхын түлөө гэжэ тиимэ номуудые гаргадаг. Тиигээд энэ тэрэ программадань орожо, иимэ ном гараа. Тиигээд бүхы округой һургуулинда, библиотекэнүүдтэ тараагдаха. Тиихэдээ һургуулинууд тараагдахада, танай һанаад үзэхэдэ, һургуулиин үхибүүдтэ баһа юугээрэнь хизаарлагдадаг ха юм даа. Тэрэ дунда классай үхибүүд, эхин классай үхибүүд гэхэ мэтэ. Танай энэ туужануудые ямар классай үхибүүдтэ дурадхахаар байна? Минии һанахада, 5-дахиһаа 11-дэхи болотор лэ болохоор байна. Юуб гэхэдэ, би бага байхадаа, 5-дахи, 6-дахи байхадаа ямаршье ном абаад лэ хамаагүй уншадаг һэм би. Ойлгожо ядаа хадаа, хахад номынь ород хэлэн дээрэ, тэрэ түрүүн буряад хэлэн дээрэ ябана, һүүлдэнь. А, танай тиигээд гараа. Тиигээд гараа. Тиигээд туһаламжатай байха гэжэ һанаад, тэрэ буряад хэлэ шудалһан хүнүүдтэ. Ганса буряад байжа байгаа һаань даа, залуушуул ядалсажа болохо гэжэ һанаад, тэрэ ород юуниинь. Тиигээд тэрэмнай хахадын нэгэл зохёол, хоёр зохёол гэнэ. Хоёр зохёол. Буряад хэлэн дээрэ, тиигээд ород хэлэн дээрэ. Ород хэлэн дээрэ. Зэ, зэ. Хоёр туужанууд, хоюулаа ород оршуулгатаяа. Һонирхолтой байна. Һайн даа. Тиигээд энэ үшөө тэрэ Агын уран зохёолшодой бүтээлнүүд баһа энэ Алтарганын номой конкурста түрүү һууринуудые эзэлээ гэнэ ха юмта даа. Тэрэ номууд тухай хөөрэжэ үгыт даа. Тэрэ номуудые хэр һайн мэдэнэбта? Тэрэмнай, хэлэхэ болоо хадаа, ехэ һонирхолтой юумэн, олон номууд гарана. Агадамнай хүн зон номоо бэшэнэ, Улаан-Үдэшье республиканска типографида гаргана, Эрхүүдэшье гаргана, шүлэгэй зохёолнуудай номууд Дугарма Батоболотовнагай гараа, тэндэмнай ород оршуулгатай Борис Макаровай шүлэгүүдынь. Шүлэгүүдынь. Буряад хэлэн дээрэ, ород хэлэн дээрэ Борис Макаровай оршуулгатай гараа. Сэсэг Дамбаева гэжэ манай элитэ уран зохёолшын баһа ном гаража, энэ номой мүрысөөндэ лауреат болоо. Энэ баһа шүлэгэй ном. Шүлэгэй номынь гараа. Тиигээд Бабу Дамдинов гэжэ манай шүлэг бэшэдэг хүндэтэ ахайн ном баһал гараа. Тэрэ номыень гаргахын түлөө нютагай зон булта хуу мүнгэ суглуулжа, зоной шиидхэбэреэр тэрэ номынь гараа. Бабу Дамдинов Шэтын районой Авдей һууринда, Туяа гэжэ һууринда байдаг. Жаахан буряад нютаг. Тиигээд буряадаараа бэшээ. Буряадаараа шүлэг бэшэдэг. Ехэл гоё шүлэгүүдые, ходол бүхы энэ буряад юунүүдтэ, Вайбер юумэн соо, мүнөө Вайбер үгы. Тиигээшье хадаа тэрэ Макси юухэн соо, ВКонтакте юумэн соо. ВКонтакте бүхытэ табидаг. Табидаг, тиигээдэнь лэ бүхы зон уншажа, тэрэниие нюдөө сэдьхэлээ хужарлажа, гоёор бэшэдэг. Тиигээд тэрэ түрүүшын ном гараа, тиигээд Агада тэрэ отборочно мүрысөөндэ түрүү һуури эзэлээ һэн. Мүнөө мэдэхэдэмни, Туяа нютагайхид үшөө мүнгэ суглуулжа байна, хоёрдохи номынь гаргаха гэжэ. Тиигээд тэрэ бүхы зон хуу ехэл баярлаа гэжэ дуулаа һэм би тэрэ нютагайхин. Тиигээбди даа. Буряад зондо ном гаргаха гээшэ ехэ амжалта гэхэ юм гү, ехэ һайн хэрэг гээшэ. Да. Тиигээд үшөө Шэрэмжэд Жамсарановнагай шүлэг, то шүлэг гэжэ. Үхибүүдтэ зорюулагдаһан. Үхибүүдтэ зорюулагдаһан ном баһал гараа, зурагуудтай, һонин, тиигээд тэрээн соо наһатай хүнүүдһээ залуушуулда һургаалнууд. Һургаал заабаринууд. Һургаал заабаринууд. Тэрэ ехэ хэрэгтэй юм, ном гэжэ һананаб. Юундэб гэхэдэ, мүнөө сагта наһатайшье хүнүүд хадаа юумэ мэдэхэгүй хүнүүд ябажа байдаг гээшэ ааб даа. Энээгүүр тэрээгүүр байна, тиигээд манай хүн заагаагүй, тиигээд мэдэхэгүй, тиигээд тиимэ ном абаад, хүүгэдтэ үгөө һаань даа, уншаа һаань даа, хүгшэн залуугүй хуу тэрэ буряад ёһо заншал мэдэхэ болоно гээшэ даа. Хэрэгтэй болохо. Хэрэгтэй болохо. Тиихэдэ үшөө Андрей Дашинай ном тухай хэлэхэ болоо хадаа, тэрэмнай мүнөө нэхэр хилинг рассказы гэжэ би һананаб, тэрэ постнуудаа тэрэ ном болгоод яагаа, гаргаа. рассказда. Тиигээд тэрэ хилинг рассказы гээшэ юун бэ гэхэдэ, хүнүүдтэ туһа хүргэхэ гэһэн. Тэрэ хүнэй нэгэ сэдьхэлэй нэгэ зобоод яагаад байһан хүнүүдэй тэрэниие уншахадаа тэрэ уларил тухай, хамаараад сэдьхэлынь иигээд ямар болохо, тайбан болохо. Тайбашална. Тиигээд лэ манай тэрэ ехэ юун гэхэдэ, проблема юумэ гаргангүйгөөр бэшэһэн юумэн соогоо тон лэ һайн зохид юумэнүүдые бэшэхэдэнь, тэрэниие хүн уншаад лэ, терапия. Терапия болоно. Тиимэ удхатай мүнөө дэлхэйдэ тэрэ, тиимэ, тиимэ номууд байха. Да. Тиимэ сериинүүд даже байха. «Куриный бульон» гэжэ нэрэтэй Западная Европада. А Южная Кореяда, Японида тэрэмнай «Хилинг рассказы» гэжэ нэрэтэй, зорюута тиигээд бэшэдэг уран зохёолшод байха. Тэрэниие уншаад хүн стресс үгы болохо гээшэ. Нэгэ ехээр уншахагүй, нэгэ богонихон, тиигээд лэ бүхы байһан эмоци, бүхы байһан сэдьхэлэйнгээ гүнзэгыһөө гараһан бүхы үгэнүүдые тэрэ уран зохёолшод тэрээндээ гаргаад лэ, хүнүүдтэ туһаламжа хүргэхын түлөө. Ойлгостой. Һайн даа. Намда үшөө нэгэ иимэ асуудал байна. Энэ Агын нютагаймнай Гончигбал Баиров гээд ехэ ном гаргадаг, ном хэблэдэг хүн бии ха юм даа. Тиигээд Пётр Бадмаев тухай ном гаргаһан байна. Тиигээд эндэ һая Виктор Балдаржиевай «Би буряад-монголби» гэжэ ном баһа хэблэһэн байна. Тиигээд эдэ номууд энэ мүрысөөндэ ороогүй болоно. Ороо байгаа. Тиигээд, тэдэмнай ондоо номинаци таараагүй болоно. Үгы, тэрэмнай о бурятах, бурятской культуре на других языках. Буряад хэлэн дээрэ бэшэ, тэрэмнай ород хэлэн дээрэ гараһан. Тиимэ даа. Юундэб гэхэдэ, Виктор Борисович ород хэлэн дээрэ бэшэдэг уран зохёолшо. Тиихэдэнь тэрэ номынь ород хэлэн дээрэ. Тиихэдээ тэрэ номинацида энэ номууд гараагүй болоно. Үгы, тэрэ номинацида монгол хэлэн дээрэ гараһан ном. Шүүжэ гараа. Юундэб гэхэдэ, нэгэ оройдоо һуури байна. Нэгэ лауреадай һуури. Тиигээд тэрэ асуудал бодохоороо, ерэхэ Алтарганада гурба болгохо. Гурба болгохо гэжэ хөөрэлдэнэ. Юундэб гэхэдэ, тиимэ ород хэлэн дээрэ, монгол хэлэн дээрэ, хитад хэлэн дээрэ буряадууд тухай һайн номууд гарадаг. Тиихэдэнь оройдоо юундэ ганса нэгэ ном, нэгэ номинаци юм даа гэжэ гарана гээшэб гэжэ. Тиигээд тэрэ монгол хүнэй бэшэһэн Монголдо байдаг буряадууд тухай. Аймшагтай томо, гоё, арай суперобложка юумэнүүдынь арай. Хэн бэшэһэн бэ? Би тэрэ юуниинь Дамдинжаб ха юм гү? Тиимэ бэшэ гү. Би тэрэ нэрыень яагаа байб. Тэрэ Дамдинжаб гээд багша хүнэй ном байдаг лэ даа, тэрэниие шэнэлээд гаргаһан байжа болоо. Би тэрэ мүнөө жэл мүрысөөндэ табигдаһан ном хараагүйб, харин энээнһээ урагша Монголой буряадууд, томо гоё ном. Монголой буряадууд тухай номуудые гаргадаг манай Монголой буряадууд. Тиигээд тэрэмнай аймагаараа, Дорнодо аймагайхид тэрэ буряад сомонгууд тухайгаа, тэдэнэй, сомонгуудайнгаа һургуули тухай 100 жэлдэнь иимэ томо номуудые хуу гаргаһан байдаг. Тиигээд энэ, тэрэ «Би буряад-монголби» гэжэ Виктор Борисовичай бэшэһэн ном байгаа һэн. Тиигээд баһал һонирхол ехэл татана, уншагшадай үшөө олон мүрысөө юумэндэ хабаадаха гэжэ һананаб. Тиигээд гараха, тиигээд шатар Монголһоо ерэһэн ном ехэ үзэгдөө харагдаагүй тиимэ ном. Тиигээд нэгэшье бэшэгдээгүй хүнүүд тухай. Тэрэ манда мэдээжэ бэшэ хүнүүд тухай. Тэрэниинь ехэ сэнтэй. Анха түрүүшынхиеэ мэдээжэ боложо байһан. А тэрэ «Би буряад-монголби» гээшэ соо Цыбен Жамсарано, Базар Барадин гэжэ манда уже мэдэхэ хүнүүд тухай. Ехэнхидээ. Тиимэ ушарһаа тэрэ номууд гараагүй, харин тэрэ Монголой буряадуудай ном гараба гээшэб даа, тии, ойлгостой. Ойлгостой. Доржо Цыденович, та өөрөө эмшэн хүн ха юмта даа, аха? Тиигээд тэрэ Пётр Бадмаевай, тэрэ юуниинь, аша хүбүүниинь болохо тэрэ Борис Гусевэй тэрэ 80-аад онуудта, 90-ээд онуудта бэшэгдэһэн номуудые Гончигбал Баиров ном болгожо дахин хэблүүлжэ гаргаба ха юм даа, аха. Тиигээд та эмшэн хүн, уран зохёолшо байнат һаа, энэ ном тухай танай һанамжа ямар бэ? Хэр энэ ном танда һайшаагдаа гээшэб? Би һананаб, иимэ ном гаража байхада һайн, иимэхэдэ ехэ омогорхолтой, манай яһатанда омогорхолтой, тиимэ агуу ехэ суута Пётр Бадмаев гэжэ хүн байһан гэжэ бидэ мэдэнэбди. Тиигээд бүхы тэрээнтэй холбоодотой ямаршье юумэн бултандамнай һонирхолтой, угайд хадаа тэрэ ном гарахадань, тэрэниие уншаад, ямар хүн байһан бэ гэжэ, ямар нүлөө үзүүлһэн гээшэб гэжэ хуу мэдээжэ болоно. Юундэб гэхэдэ, Пётр Бадмаев гээшэ ехэ ухаатай, бэрхэ хүн байһан гээшэ ааб даа. Тиигээд арад зондоо туһа хүргэһэн, һургуули юумэ нээжэ, залуушуулые һургахадань, тэрэнэй һүүлээр лэ булта хуу тэрэ интеллигенци юумэн буряад бии боложо, хубисхалай болоходонь тэрээндэ хабаадажа, манай Буряад Республика бии болоо ха юм даа, баһал тэрэ өөрын һургуулида һураһан лэ тэрэ хүбүүд лэ тэрэ бүхы энэ гүрэн юумэнэй задаржа, һандаржа байхадань лэ арад зон тухайгаа һанаагаа зобожо ябаа ха юм даа. Тиигээд Монгол орондошье бии болохыень ехэ туһа хүргэһэн, тиигээд Монгол орониие бии болгоһон гээшэ ааб даа буряад лэ хүбүүд тэрэ. Пётр Бадмаевай һургуули юумэ дүүргэһэн лэ хүбүүд ехэнхидээ. Тиимэ даа. Тиихэдээ энэ Пётр Бадмаев тухай тэрэ аша хүбүүнэй бэшэһэн ном соо ганса эмшэн тухай бэшэ, баһа гүрэн түрын ажал тухай аргагүй ехэ ажал хэһэн гэжэ хуу бэшэгдэһэн байна ха юм даа. Юундэ тиижэ асуунабши гэхэдэ, юун лэ даа. Энэ совет үедэ, зүблэлтын үедэ Пётр Бадмаевта хабаатай юумэнүүд ехэнхинь хорюултай, тиигээд Пётр Бадмаевые нэгэ жаа муу талаһаань иигээд харуулдаг, уран зохёолшо соо харахадамнай, Дашабдан Батожабайн «Төөригдэһэн хуби заяан» соо баһа нэгэ авантюрист шэнгеэр харуулһан байдаг. Харин энэ һүүлэй үедэ, энэ 80-аад, 90-ээд, илангаяа 90-ээд онуудта, мүнөө гээд харахадамнай, Пётр Бадмаевай бүхы тэрэ хэһэн хэрэг, тэрэ оруулһан нүлөө гэнэбди, тиигээд бүхы гүрэн түрын ажал, тиигээд тэрэ Жуучи гэжэ түбэд тэрэ эмшэлгын ном оршуулһан гээшэ ааб даа гэхэ мэтэ хэдэн тиимэ эмшэлгын газарнуудые нээһэн гэхэ мэтэ бүхы энэ хэһэн хэрэгынь мүнөө дээрээ энэ илангаяа ном дахин гаргахадань, эли тодо боложо гарана, тэрэнь ехэ һайшаалтай. Тиигээд хараад үзэхэдэмнай, энэ олон тиимэ һонирхолтой номуудые манай уран зохёолшодшье уран һайханай хэлээр уран зохёол бэшэнэ, тэрэнэй хажуугаар баһа энэ түүхын, тиигээд тэрэ баримтата, документальна гэдэг энэ иимэ материал хэрэглэжэ гээд номуудые гаргажа байхада ехэ һайн хэрэг гээшэ ааб даа. Тиигээд дамжуулгамнай ехэ түргэн үнгэршэбэ. Тиигээд танда баярые хүргэнэбди. Үшөө саашадаа буряад хэлэн дээрээ залуушуулшье, мүнөөшье байһан зохёолшоднай номуудаа бэшэжэ, олондоо тараажа байхань болтогой. Тиигээд баһа уншагшаднай энэ номуудые сэгнэжэ, уншажа, өөрынгөө баһа һанамжатай хубаалдажа байгаа һаань ехэл һайн байгаа лэ даа. Тиигээд амжалта танда хүсэе. Аха. За, болоо, баяртай. Аха. Зай, хүндэтэ нүхэд, манай дамжуулгын айлшан Үбэр Байгалай хизаарай Агын буряад тойрогой уран зохёолшодой эблэлэй түрүүлэгшэ Доржо Бадмаев. Манай дамжуулга хаража байгты, энээгээр дамжуулгаяа түгэсхэе. Дахин уулзатараа баяртай.